dessa aliança, Deus guardou o reino e a casa de David. À travers cette alliance, il y a toujours Dieu qui garde sa fidélité. And through this alliance, God kept his faithfulness. E através dessa aliança, Deus guarda sempre a sua fidelidade. Et dans sa fidélité, Dieu s'est manifesté dans la maison de David. And his faithfulness, God showed himself in the life of David. Na sua fidelidade, Deus se manifestou sempre na casa de David. Et sa fidélité a été encore manifestée dans sa royauté. And his faithfulness show up also in his kingdom. E a sua fidelidade se manifestou no seu reino. Toujours à cause de cette alliance, Dieu a déclaré que la maison et la royauté de David ne sera jamais touchée par quiconque que ce soit. And because of his faithfulness, God kept the house of David, and he said nobody can touch it. Por causa da sua fidelidade, Deus declarou que a casa e o reino de Deus nunca vai ser mexido no ser humano. Cela est resté inébranlable devant les hommes. And nobody can touch it before people. E isso ficou inquebrável perante o ser humano. Parce que David a accepté de faire aussi l'alliance avec Dieu. Because David accepted to make an alliance with God. Porque o Davi também aceitou criando a aliança com Deus. Il a accepté de marcher dans la crainte de l'Éternel. He accepted to walk in the fear of God. Aceitou andando temendo Deus. Peut-être le mal pourra arriver, mais David, même s'il a commis l'erreur, il a commis une faute, David retournait toujours à l'égard de l'Éternel. Maybe evil can come, but all the time that David sinned, he came back to God. Mesmo quando Davi cometia erros, mas sempre voltava perante a presença de Deus. C'est pourquoi je viens de conseiller quelqu'un bien-aimé. Ne soyez pas à distance de ton Dieu. Soyez toujours accrochés et marchez avec l'Éternel, notre Dieu. That's why I want to advise somebody, don't be far to God, draw near to Him. É por isso o pastor está aconselhando cada de nós para ficar sempre ao lado de Deus. On peut te voir absent. On ne peut pas te voir aujourd'hui à l'église. 2, 3 fois, 4 dimanches, on ne te voit pas à l'église. Mais ma prière est le vœu de mon cœur à l'Éternel que tu sois toujours dans la présence de Dieu. People can see you here in the church 2, 3, 4 Sundays you don't come, but my prayer today is for you to dwell in the presence of God. Mesmo ausentando a primeira vez, segunda, terceira vez na igreja, mas o pastor está orando que para nós manter sempre a presença de Deus na nossa vida. Si nous demeurons toujours dans la présence de Dieu, je vous fais croire que la puissance de l'ennemi n'aura aucun impact dans nos vies. If we dwell in the presence of God, the power of the enemy will not touch you. Se nós demoramos na presença de Deus, acreditamos que o poder do Satanás não terá efeito nas nossas vidas. Acceptez toujours de vivre dans l'alliance avec Dieu parce que c'est une alliance miraculeuse et une alliance de protection. Accept to live in alliance with God because that alliance is alliance of protection, alliance of faithfulness. Aceita sempre vivendo com a aliança de Deus, porque essa aliança é uma aliança milagrosa e da proteção. Voilà combien de fois l'alliance de David avec Dieu a sauvé sa progéniture. C'est de la même manière, si tu fais la même alliance avec Dieu, Dieu est capable de sauver même ta famille pendant que tu es absent. You will see that the same alliance protected David's family, and you will see if you want to have an alliance with God, God will protect your family as well. É por isso essa aliança que Davi fez com Deus lhe ajudava sempre para proteger a sua descendência e o seu próprio reino. Quelle est ton alliance avec Dieu, bien-aimé dans le Seigneur? What is your alliance with God, beloved in Christ? Qual é a sua aliança, bem amado Senhor? Quelle est l'alliance de ta famille avec Dieu? What is the alliance of your family with God? E qual é a aliança da sua família com Deus? Quelle est l'alliance de ta jeunesse avec Dieu? What is the alliance of your youth with God? Qual é a aliança da sua juventude com Deus? Quelle est l'alliance de ton mariage avec Dieu? What is the alliance of a marriage with God? Qual é a aliança do seu casamento com Deus? Quelle est l'alliance de tes enfants avec l'Éternel notre Dieu? What is the alliance of your children with God? Qual é a aliança dos seus filhos com Deus? Or, l'alliance de David avec Dieu,
The alliance of David with God ou a aliança de Davi com Deus, a changé la situation de ses enfants. changed the situation of his kids mudou a situação dos seus filhos. A changé aussi la situation des enfants d'Israël. and changed the situation of the children of Israel. Mudou também a situação do povo de Est-ce Israel. qu'à travers ton alliance, la situation de ta famille peut changer? Because through your alliance with God, the situation of your family can change. Será que através da sua aliança a situação da sua família mudou? Est-ce qu'à travers ton alliance, la vie de Capernaum Church aussi peut changer? Because through your alliance with God, the life of Capernaum Church could change. Através da sua aliança, será que a vida da igreja Capernaum pode mudar? Nous voulons les enfants de Dieu qui font l'alliance avec Dieu et cette alliance produit le miracle. And we want the children of God who make an alliance with God. That alliance, that alliance makes a miracle, perform miracles. Gostamos de ter os filhos de Deus que creiam a aliança com Deus e essa aliança pode trazer milagres. C'est pourquoi l'alliance avec Dieu, c'est une alliance productrice. That's why the alliance with God produce something. É por isso a aliança com Deus produz muito. Écoutez les merveilles de l'alliance de Dieu avec David. Listen, the marvelous of the alliance of God with David. Escuta as maravilhas da aliança de Deus com La Davi. parole de Dieu nous éclaircit en disant ceci. The word of God says, A palavra de Deus está esclarecendo. Et c'est la synthèse de ce verset biblique que je vais parler. I want to just give a summary of this verse. O resumo do seu verso da Bíblia. Avant que David soit même musicien, Before even David to be a musician, Antes mesmo Davi ficar o mesmo, Dieu avait déjà prophétisé. God already prophesied over him. o Deus profetizou. Il avait prophétisé à travers son serviteur Samuel. And he prophesied through his servant Samuel. Profetizou através do seu servo. Et la parole de Dieu déclare ceci. And the word of God declares, E a palavra de Deus está declarando: Un homme deviendra roi selon le cœur de Dieu. a man will become king according to the heart of God. o homem ficará rei segundo o plano de Deus. Peut-être à l'époque, David n'était pas encore né. Maybe at that time David was not born yet. Pode ser naquela época Davi ainda não foi nascido. Mais la prophétie de Dieu a été déjà annoncée. But the prophecy was already announced. Mas a profecia de Deus já foi anunciada. Peut-être toi aussi, tu n'as pas encore été né bien aimé dans le Seigneur. Maybe you were not even born yet. Pode ser também você ainda não foi nascido. Mais il y a déjà une prophétie de Dieu qui est en train de chercher quelqu'un pour s'accomplir. But there is already a prophecy of God that is seeking you. Mas há uma profecia de Deus que está procurando uma pessoa para se acompanhar. Et lorsque l'Éternel Dieu a prophétisé à travers Samuel, And when God prophesied through Samuel, E quando Deus profetizou através do profeta, il faut attendre l'accomplissement de la you prophétie. should wait the accomplishment of prophecy. e nós devemos esperar o cumprimento da Et la parole de l'Éternel déclare ceci. And the word of God declares, E a palavra de Deus está declarando: David qui a été une simple personne, David was a simple person, o Davi que foi uma pessoa simples, la moindre des choses parmi les enfants d'Israël. a simple person among the people of Israel. há menos de coisas na família de Israel. Et même David a trouvé grâce en rapport avec la prophétie que Dieu avait annoncée à travers son serviteur Samuel. And David also was favored through the prophecy of Samuel. Mesmo Davi também achou a graça que o Deus, através da profecia que se deu através La prophétie pour s'accomplir est allée chercher quelqu'un qui n'était même pas dans la valeur au milieu des gens. And this prophecy went to seek a person who even was not valued among people. A profecia foi seguir, foi à procura de uma pessoa que não tinha mesmo valor perante o povo. Une personne qui n'était même pas attirante devant les autres. A person who was not attracted by people. A pessoa que tinha nada de bom para tirar o ser humano. Semblable à toi et semblable à moi aujourd'hui. Like you and I. Igualmente a você e eu. Peut-être personne nous a compté sur cette bande de terre. Maybe nobody can count on you. Pode ser que ninguém nos contava aqui na terra. Peut-être personne n'a pensé de toi que tu devrais devenir ce que tu es aujourd'hui. Maybe nobody thought that you will become what you are now. Pode ser, ninguém esperava que você podia ser aquilo. Ça, c'est la volonté des hommes bien-aimés dans le That is Seigneur. the will of man, beloved in Christ. Isso é a vontade do ser humano bem amado. Mais la volonté de l'Éternel est différente de celle des hommes dans ta vie. But the will of God is different from the will of man. Mas a vontade de Deus é diferente da vontade do ser humano. Et la volonté de l'Éternel est que
à tous égards, comme prospère l'état de ton âme. And the will of God is for you to prosper the same way that your soul is prosperous. Mas a vontade de Deus é que você ia à frente como a sua alma está indo à frente também. Et cette volonté est allée rencontrer David qui était dans la bergerie en train de diriger et de garder les troupeaux. And that will